Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya, hana keucuali, sabe-sabe lôn kirém saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum, pat mantong droeneuh tinggai. Sabe-sabe hana pre-pre, saleuem buah até, saleuem syen bak saboh uroe akan tamuphok geutanyoe. Subhanallah, nyoe na ureuëng nyang lakée tamong langsong. Nyoe siat Sukran Adimayu. Jroh. Nyoe watée neutamong Sukran harus neusaba sigohlom lôn peugah haba, bék lé neupeugah haba beuh. Nyoe awai that tamong laju. Sigohlom lôn peugah haba sesuai dengan judul malam nyoe, yaitu bak siaran langsung tanggai 21 bulan 3 2022, na kheueh lôn peugöt judul Awai Pasukan TNA GAM dan Inong Balée muprang mati-mati sampai syahid, dan na nyang syahid, na nyang hana syahid, nyan mandum tuntut merdeka. Baik nyang rakyat, mandum. Nyan geutanyoe prang panyang nyan, nyan ideologi tanyoe, nyan cita-cita tanyoe, nyan misi-misi tanyoe. Kemudian dinoe pahlawan agam dan inong balée demo tuntut hak udeb bak RI. Baik nyan mandum uroe nyoe, walaupun hana mandum, rata-rata bansa Aceh uroe nyoe ka gadôh jati diri dan le hana mengerti tentang posisi, makna, marwah, martabat saboh bansa nyan ka gadôh setelah MoU Helsinki. Pakon gadôh? Memang ka dipeugadôh oleh para peutinggi GAM nyang cok damé hana tanggung jaweueb. Nyan adalah real, kon haba fitnah. Jadi dinoe bansa Aceh nyang na geuteupeue tuntut bak DPRA, lakée bak DPRA, lakée bak gubernur, lakée bak bupati. Inoe nyan nyang teuhah inoe. Pakon jeuet lagée nyan? Karena bansa Aceh uroe nyoe ka dipeugöt lam lingkaran, peue kheun, untuk bék lé bergerak, untuk seumike merdeka, seumike teuntang hak-hak udeb ateueh tanoh ie droe nyoe hana seumike lé, nyang na hak meulakée. Karena ka jipeuleumah contoh seperti DPRA, di gubernur, nyang ka jipeuleumah contoh. Jeuet nyoe lôn teurimong lom soe nyoe. Syukran ka lôn teurimong, pakon hana neucok. Jadi, Teungku Syukran lôn ka lôn teurimong. Jadi, bah lôn peugah haba ilée, baru untuk, jadi meunyoe han jeuet neuteurimong, hana peue neuteurimong ilée, neudeungoe lôn ilée. Jadi, kemudian terjadi demo JKA, lôn apresiasikan untuk para muda-mudi, inong-inong balée, mewakili mungkin, dan ureuëng-ureuëng agam, walaupun hana le that, mungkin mewakili bahwa lakée semoga JKA nyoe harus berjalan lagée sot. Nyoe teuk akan lôn jelaskan mandum. Kemudian pakon harus tameulakée-meulakée dan pakon jeuet lagée nyan. Ha, jadi sigohlom nyan, mari geutanyoe sementara dilée takeunang dan tasambot keupeurgian syedara geutanyoe ban barô-barô sidroe Panglima Muda Budi Satria ka almarhum ka geutinggai geutanyoe. Uroe nyoe peupisahan geutanyoe seulama-lama jih. Mungkin meunyoe baroe watée masa gobnyan mantong udeb, mantong jeuet takomunikasi lewat telepon, lewat tadeungoe video-video patriotisme gobnyan. Dan geutanyoe jeuet tapeutamong lam grup untuk talakée pikeran-pikeran, talakée seumangat-seumangat juang bak gobnyan. Dan lôn ateueh nama pribadi dan cit ateueh nama mewakili mandum-mandum bansa bansigom donya, ateueh nan Presiden Aceh GAM Independen. Lôn sangat berduka Dan geutanyoe meurasa keuhilangan sidroe sosok nyang sangat aktif, nyang ka geupeubangkét seumangat bansa keumbali bak rumoh agam. Kareuna ulôn tuan hana masalah deungon pribadi gobnyan. Kamoe aktif komunikasi, walaupun mungkin bak publik hana that leumah. Subhanallah, gobnyan ureuëng nyang luar biasa fokus. Dan alhamdulillah, karakter gobnyan memang ureuëng beutôi-beutôi that geupeubuet. Tapi geutanyoe sabe mantong na teujadi perbedaan-perbedaan masa lam udeb macam. Nyoe keuh jeuet keu saboh peulajaran nyang paleng rayeuk bagi geutanyoe nyang mantong udeb, bahwa di antara geutanyoe nyoe hana tatujan pajan geutanyoe tatinggaikan donya nyoe lagée jejak almarhum Teungku Budi Satria atau Panglima Pang Sumatra. Hana tatujan, bisa singoh geutanyoe, bisa uroe nyoe cit geutanyoe. Nyoe adalah janji Allah nyang pada prinsip jih geutanyoe tacok hikmah uroe nyoe, sesama aneuk bansa nyang uroe nyoe korban di dalam masa MoU Helsinki nyoe, mari geutanyoe tameurapat. Maka, deungon keupeurgian sahabat geutanyoe, panglima muda geutanyoe, nyang ka geutinggai rakan-rakan anggota-anggota geuhnyan seulama nyoe, mari geutanyoe ucapkan doa-doa peue nyang jeuet geutanyoe mandum. Dan peue nyang na salah-salah gobnyan masa sajan geutanyoe, masa komunikasi ngon geutanyoe, masa gobnyan peugah-peugah haba untuk mengangkat seumangat peujuangan, tapi na saja geutanyoe mungkin beda peundapat, malah saling keucam-mengecam. Mari geutanyoe peumeu'ah gobnyan. Seumoga gobnyan beuteunang di alam baka dan beugeuteumpatkan gobnyan dalam syeuruga Jannatul Naim beusama para syuhada nyang ka geukeureubeuen droe untuk peujuangan Aceh Merdeka, kon untuk peujuangan nyang laén. Kareuna nyan ideologi Aceh Merdeka nyan adalah hana tuntut nyang laén. Hana lakée-lakée, hana lakée-lakée bak RI. Kareuna seusunggoh jih RI lah nyang meulakée bak geutanyoe. Pakon uroe nyoe ka tameulakée kareuna MoU Helsinki. Mari geutanyoe baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn. Uroe nyoe peureulée sabe-sabe lôn dampingi ureuëng droeneuh. Lôn buka peumikiran-peumikiran, ta-sharing, tadiskusi. Nyoe mandum haba untuk keupeuntengan droeneuh, keupeuntengan geutanyoe mandum, keupeuntengan bansa. Uroe nyoe bansa hana lé mupat dong, hana geuteupat lé pat droe uroe nyoe. Kareuna uroe nyoe otonomi nyoe ka na lam MoU Helsinki nyoe bahwa ideologi Aceh Merdeka nyoe ka jipeutamong dalam otonomi. Geutanyoe berarti dalam NKRI uroe nyoe. Peue mantong huköm nyang teujadi di Aceh sabe ka lheueh lôn peugah. Nyoe mandum keuputosan daripada NKRI. Atoran huköm peue mantong, bideueng ekonomi, bideueng politik, bideueng peue mantong. Arti jih geutanyoe ka keumbali bak NKRI seuutoh jih. Maka uroe nyoe geutanyoe ka jeuet keu tukang mita-mita. Dikheun lé RI keu ureuëng Aceh barangkapeue tajok asai, barangkapeue jeuet ilakée, asai bék lakée merdeka, asai bék lakée beundera. Nyan mantong. JKA hana peue rakyat nyang jak teumanyong, nyang ka lheueh disiapkan, ka lheueh disiapkan oleh Jakarta, Indonesia Raya nyan adalah sebagai kompensasi. Karena GAM di Malik Mahmud dan Muzakir Manaf menyerah dalam NKRI, maka ijok wang kompensasi atau bahasa laén hadiah. Hadiah jih na ijok kheun otsus. Dana peue, otsus nyan peue kheun, dana otonomi lah. Nyan triliun ijok. Nyan dana kompensasi karena GAM, peutinggi-peutinggi GAM ka siap menyerah dalam NKRI. Nyang beuneupham, nyoe kon haba fitnah. Enteuk watée lôn peugah, pakon peugah nyan yoh ju. Igob hana goi peugah meunan. Ilôn laju lôn peugah, ilôn peugah lagée na, karena ilôn hana Islam, hana meu'oh. Karena ilôn hana lôn harab sapeue seulama ka 17 thon nyoe hana lôn harab sapeue ngon awaknyan. Harôh lôn peugah peurasaan Aceh, bék seumoga bansa Aceh nyoe Lalée ngon preh-preh janji bangai, lalée nyang sandiwara-sandiwara awaknyan. Peue lom nyang ijok kompensasi? Ijok partai politik. Partai lokal nyan teumpat peusaho péng awak peutinggi-peutinggi GAM, awak panglima-panglima. Nyan ijok lah partai politik. Nyan kheun wang kompensasi atau dana kompensasi. Ijok lewat partai. Seumoga peutinggi-peutinggi GAM nyan beuna keureuja. Seumoga peutinggi-peutinggi GAM jeuet peusaho péng droeneuh. Seumoga ideologi Aceh Merdeka lé bék roh jisampaikan lé awak peutinggi GAM nyang jeuet jipeungeut-peungeut. Nyan adalah kompensasi. Nyoe lôn jelaskan keumbali. Walaupun ka lheueh lôn jelaskan setiap video. Keumudian, peue lom ijok? Ateueh tameunyeurah tanyoe lam NKRI, peue ijok? Berarti panglima-panglima GAM nyang wilayah atau peue seutingkat peutinggi ijok jabatan gubernur, bupati, nyan wang kompensasi. Dan wang-wang nyang hana tateupeue lé tanyoe, baik nyang dari segala lini tamong péng untuk awaknyan. Jadi nyoe keuh uroe nyoe rakyat nyang dipermainkan oleh awaknyan. Dimeujanji bendera, dimeujanji merdeka, dimeujanji referendum, geutanyoe preh-preh janji sabe-sabe. Sementara peujuangan Aceh Merdeka hana lé bendera. Karena ka tacok otonomi. Karena ketika bentur dengan hukum Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila, maka dianggap dia makar. Hanjeuet lé perjuangkan. Nyan ka disepakati. Maka pakon cit na poin-poin MoU Helsinki jai that-that nyan? Nyan sabe ka lheueh lôn peugah, meunyoe hana tacok otonomi antara GAM dan RI, beutôi. Mungkin jeuet taproses mandum poin-poin nyan. Tapi dinoe peutinggi nyang tanggong jaweueb ka jeuet keu aneuk buah RI, ka jeuet keu Lamit. Nyang panglima gagah ka jeuet keu panglima pramuka. Ha, kembali kepada JKA. JKA nyoe hanya permainan awaknyan, padahai ka na anggaran. Seumoga beujeuet keu pahlawan inan. Pahlawan, seakan-akan awaknyan perjuangkan JKA nyan. Padahai Indonesia ka ipeugah barangkapeue jeuet lakée, asai bék meuganggu ngon NKRI. Ha, maka JKA nyan hana peue ijak, yue jak rakyat, jak tuntut-tuntut, jak meulakée-meulakée nyan. Nyan wang kompensasi keu dijok, karena rakyat hana laén, hana nikmat laén. Nyang na inan bacut sagai. Iteupeue oleh RI, dipeuteunang ngon JKA. Dipeuteunang ngon JKA. Nyang laén toh, nyang icok oleh peutinggi, icok oleh panglima, nyang keu lagée lôn peugah bunoe. Péng lewat APBA, APBN, hana teupeue-teupeue program dum. Lewat partai, hana teupeue-teupeue dum. Nyan keuh awaknyan teumpat dimita péng. Jadi arti jih, nyoe nyang peureulée lôn kumpolkan haba sigoe teuk, bék lé na jak deungoe haba-haba peunyakét nyan, bahwa uroe nyoe MoU Helsinki nyoe na haba untuk merdeka, nyan hana, na haba peuék bendera nyan, nyan hana. Nyoe mantong nyang peureulée lôn peugah uroe nyoe. Na cit kalon inoe lam DPRA. Lam DPRA berarti burung garuda meutipék. Bendera merah putih meutipék, hana bendera nyoe. Lheueh nyan peugah haba lam dialog bahasa Indonesia. Kami dewan, ini, itu, kami begini, kami begitu, macam kok jih. Mandum haba-haba sandiwara inan. Haba sandiwara, gantoe lheueh nyan ketua. Karena nyang kuasai parlemen na kheueh partai PA. Awaknyan ketua DPRA, awaknyan ketua Banggar, awak di teumpat-teumpat basah awaknyan, teumpat-teumpat péng dum nyan. Lheueh nyan dipeugah teuk, watée gantoe ketua DPRA barô nyoe harôh peutheun JKA nyang ipeugah Muzakir Manaf nyan, itu peue droe tan jih, ka ipeugah-peugah aju. Tapi meunyoe geutanyoe ureuëng nyang kana wawasan, kana pikeran, ka tateupeue bahwa hukum Indonesia na sentral Indonesia berjalan di Aceh, dalam ruang nyan adalah burung garuda, merah putih, peugah haba bahasa Indonesia, hanjeuet, meunyoe hanjeuet bahasa Aceh, hanjeuet inan. Harôh beujeuet bahasa Indonesia inan. Ha, ban. Jadi, karena memang Indonesia. Nyoe harôh neupeupaham lé ureuëng droeneuh. Ha, gantoe lé ketua, karena setoran mungkin ubit keu awak nyang po partai, keu Muzakir Manaf dan keu Sekjen, mupakat awak nyang dua sabe lagée perusahaan ka, nyang ka lheueh lôn peugah nyoe. Maka gantoe lé ketua DPRA. Di sinan setoran lé bum, bum, bam, bum, keu nyoe meunan-meunan laju. Maka lôn peugah uroe nyoe, bék lé jak peungeut-peungeut rakyat. Peugah lagée na laju. Meunyoe memang ingin persoalan Aceh nyoe keumbali lagée sot, keumbali bak rumoh GAM mandum. Tinggaikan partai lé. Bék tamong ilée lam geudong nyan, peutinggi-peutinggi GAM, bék tamong lam geudong nyang na burung garuda nyan. Nyang na bendera merah putih, bék tamong. Nyoe peureulée untuk selesaikan perjuangan Aceh Merdeka atau persoalan MoU Helsinki. Maka lôn peugah MoU Helsinki tak ka tamat, ka selesai deungon na jabatan dipeukaya droe. Nyan ka lheueh ulang-ulang. Bék neupeugah nyan sabe-sabe, kiban. Hai, hai, kiban hana peugah weueh até keu bansa. Peung-peung sabe nyan. Jak lé meuseujid jak demo, jak lakée seumoga JKA nyan bék sampai dihentikan. Teungoh dipermainkan, meunyoe awai bendera nyang dipeugét produk politik oleh awaknyan. Bendera. Ha, cék-cék berjuang. Inoe bendera ka jiteupeue oleh bansa Aceh. Han jipeuék. Rupanya na ureuëng lom peugét produk baru. Cék-cék JKA awaknyoe perjuangkan. Ha? Nyoe karena meunyoe hana pun JKA, nyoe akibat awaknyoe ye, keuneuk uet péng nyan awaknyan. Berarti DPRA, ha, untuk persiapkan ék gubernur bak 2024. Nyoe keu dasar lôn peugah, meunyoe ureuëng-ureuëng droe neupeugah droe teuga that teubimbak barokon, tulak ilée awak piléh-piléh gubernur nyan. Tulak ilée. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Bék lé neutelepon teungku-teungku meutuwah, nyoe teuhenti haba lôn beuh. Lôn teungoh lôn peugah secara langsung, lôn lakée meuáh. Meunyoe siat neutelepon, meuganggu. Ha, jadi nyoe nyang peureulée lôn peugah bak ureuëng droeneuh, maka lôn apresiasi Ketua Muallimin ateueh nama Teungku Ni di Pasé dan para saudara-saudara geutanyoe Muallimin dari Tripoli, ex Tripoli, maka lôn peugah bék ex Tripoli tok, beumeusaboh mandum, bék lagée akai awaknyan. Meusaboh mandum, panglima-panglima wilayah nyang barokon walaupun hana dari Tripoli, meusaboh. Ha, dan TNA GAM, TNA inong nyang hana dari Tripoli, dari Tri ini, Tri itu, meusaboh. Bahwa nyoe peujuangan saban. Karena lam peujuangan nyoe na teuntra, GAM nyan na teuntra sayap ikheun. Nyan sabe lôn peugah. Bék ata nyoe pat droe watée kamoe muprang, nyan sabe bahasa pengkhianat nyan. Ha, kamoe awai that teuga that muprang. Meunyoe teuga that muprang, kon nyan geuyue lam prang. Merdeka, kon otonomi. Nyan meunyoe tajaweueb nyan, mantong cit peutheun nyoe peutheun jih. Nyan lôn peugah, sayeuep GAM na kheun teuntra. Nyan sayeuep GAM. Na aktivis, nyan sayeuep GAM atau underbo daripada GAM. Na watée nyan Sira, walaupun inoe Sira pun ka jitamong lam partai, ka hana masen lé mandum nyan. Ha? Uroe nyan na kheun nyang keukuatan rakyat. Nyang meunan cit si Sira, peue kheun, Nazar ka jeuet keu waki gubernur. Berarti nyan ka hana masen lé mandum nyan. Ha, walaupun lagée nyan, masa nyan göt dah na saboh keumajuan bacut. Hana lôn peugah nyan ilée. Ha, kemudian sayap jih na kheun aktivis luwa dan dalam. Dan kemudian na lom aktivis nyang organisasi internasional na ASRF. Nyang geupeunduek lé wali. Lheueh nyan baru na sistem negara. Sistem negara nyoe geupeugöt di peungasingan, geupeugöt dari Gunong Halimon dan geuba u peungasingan. Na presiden, na panglima tertinggi, panglima peue kheun, panglima prang. Peue kheun, lheueh nyan na Menhan, na panglima, na panglima wilayah, na teuntra-teuntra. Nyan adalah sistem daripada negara. Jadi bék yak meudawa sabe pat droe watée kamoe prang. Ha, nyan sabe-sabe. Nyoe watée lam ex Tripoli bék lé nyan peurtanyaan. Meunyoe nyan peurtanyaan lom, berarti ka saban cit lagée ureuëng nyang ka zalim nyan. Maka uroe nyoe bansa Aceh u mandum geudukong peujuangan watée nyan. U mandum geudukong, baik inong agam, baik di rantau, pat mantong. Jadi bék yak peupeucah lé awaknyan. Bék hana iboh yum lé bansa Aceh lé awaknyan. Nyoe kheueh akibat. Lheueh nyan na para ulama, na teungku dayah, na santri, watée nyan di Banda Aceh nyang teukeunal that mujahidin, peue kheun, dari Al-Mukarram Syaikhul Mujahidin, Syaikhul Mujahidin Abi Lam Pisang, masa lôn nyan, Taliban dan santri-santri laén. Nyan tiep uroe inan na zikir-zikir fisabilillah. Uroe nyoe hana teupat lé pat zikir fisabilillah, hana lé. Karena ka na otonomi, karena ka ipeutamong ideologi Aceh Merdeka dalam NKRI. Nyoe lôn lakée meu'ah, hana lôn kheun-kheun keu ureuëng droe, hana lôn sapa-sapa ureuëng ilée, lôn lakée meu'ah lôn peugah beutrang ilée. Ha, takeumbali lom. Masalah dalam otonomi nyan berarti ka ijok jai that-that péng nyan, meutriliunan ijok péng nyan. Nyang nikmati soe? Peutinggi, awak lam partai, Dimeu-euforia inan. Para panglima-panglima nyang toe-toe Muzakir Manaf, dipeukaya-peukaya droe inan. Maka ukeue lôn peugah, meunyoe droeneuh baik di luwa, di dalam, peugah droe ingin selesaikan Aceh deungon RI, berarti kembali kepada GAM. Tinggalkan lé partai. Tinggalkan lé nan KPA nyang tinggalkan. Woe bak rumoh GAM. Hana peue teumakot. Karena GAM nyang damé ngon RI. Peue teumakot, eh? Jadi, bék sampai taajok bak mafia meupadum sabe-sabe masalah Aceh nyoe. Ulama ditinggalkan. Oh, inoe na si Malik, goh na wali, bahwa na ulama nyang dampingi. Hana ipakée, ipeugét mantong bak status. Ipeugét mantong lé sebagai seremoni bahwa ka na ulama. Hana ipakée. Nyang paloe pih ulama ka hana ipakée, kon geumundoi keudeh. Ata cit hana ipakée, hana ihôi, hana musyawarah. Ha, jadi nyoe keuh nyang peureulée lôn peutrang sabe-sabe, walaupun droeneuh ka muphom neupeugah, ha, di lôn teutap lôn peupham, karena le cit sibagian hana muphom. Le cit sibagian hana muphom lom. Nyang ka muphom, alhamdulillah. Kiban solusi jih? Ka lôn peugah. Ilôn nyang mampu lôn peugah solusi jih ilée, tinggalkan partai ilée. Partai PA segel, ka lôn peugah sabe-sabe nyan. KPA di miyueb Muzakir Manaf nyoe hana lé dukung, hana lé akui, ka lheueh sampaikan oleh Tripoli. Ha, tinggai inoe panglima-panglima wilayah nyang hana mangat ngon otonomi nyan, ngon hana mangat ngon perdamaian nyan, peugah cit pernyataan nyang sama. Bék seurah bak Teungku nito. Oh, na droe di Yuo Cerita Harta, mungkin na cit teungku-teungku lam Tripoli nyang ka kaya. Nyan saboh uroe nyang ka kaya-kaya tasita cit. Tasita cit. Keutika singoh ka na ijma dan irsyad para ulama, ka geubi saboh keuputusan bahwa nyoe harta-harta nyang hana jeulaih jeuet sita. Nyoe kon lôn lé, lôn hanya lôn buka peumikiran keuh, gagasan, ide. Ha, jadi nyoe keuh singoh, untuk na, hana meusti lôn seubut na ureuëng nyang dalam gabungan Tripoli nyoe na cit ka kaya-kaya raya. Singoh tatanyong, pane harta geuh nyan? Mandum saban. Ha, jadi inoe nyang ka jeulaih, bék lé tahu ho laén. Inoe ureuëng Tripoli inoe, baik nyang di Malaysia, di luwa nanggroe laén nyoe, harôh meukumpôi lé bak Tripoli nyang geusampaikan oleh Teungku Ni atau nyang di Sigli baroe nyang di Pidie oleh Raja Wan dan rakan-rakan. Nyoe nyang saboh. Jadi meunyoe hana tapeusaboh droe teuh, hana tapeukuat droe, asyik tapeugét keulompok-keulompok. Ha, jadi keulompok nyang ka na lam KPA di yup Malik Mahmud dan Muzakir Manaf uroe nyoe, nyan keulompok mafia nyang peukaya droe. Ha, jadi uroe nyoe pakon lôn peugah di peugét lôn KPA, lôn peugah kon peugét, tarék mandat dari KPA nyan keumbali pada GAM. Nyoe bék salah neupeupham. KPA nyan kon Komite Peralihan Aceh, berarti ureuëng dari ideologi Aceh Merdeka dialih keu otonomi, dialih lam NKRI. Nyan sabe ka lôn peugah. Ha, maka dasar nyan teungku-teungku meutuah, kru seumangat droeneuh, bansa lôn bansigom donya, ka jeuet lagée nyan mantong beuneupham uroe nyoe bahwa droeneuh bék jeuet keu lamiet, bék na ikot jeuet keu lamiet. Nyoe uroe nyoe memang kon salah rakyat, nyan teuh bék salah pham. Na ureuëng demo ka geularang ilôn. Kon na kularang, malah lôn apresiasikan. Tapi nyan ka tameulakée-meulakée teuh, ka tabeuet jaroe talakée baik jih. Ka ilakée awak peutinggi, tanyoe bék talakée, tapreh beutôi bih-bih. Karena bansa Aceh kon tukang meulakée, tukang support nyang hana ijok. Nyan ban ureuëng Aceh muprang nyang hana ijok. Kon tajak meulakée. Ha, nyan kon tajak meulakée. Ha, jroh, Teungku Tompul peue kop awai that neupiôh. Hana muphom lôn. Putri Skater, lanjutkan. Jroh, kru seumangat keudroe nyoe cek reuma. Nyoe hana lôn piôh lom. Nyoe lôn sisih ilôn ureuëng-ureuëng droeneuh untuk na ureuëng tamong tateurimong. Ha, jadi nyang peureulée inti nyang lôn peugah. Nyan masalah JKA nyan na mantong. Hana peue jak demo-demo na nyan. Tinggai awaknyan teungoh imen sandiwara, icek-icek awaknyan tu nyang peujuangkan. Ha, icek-icek tu awak PA nyang peujuangkan. Karena awaknyan awak di Perak, nyan memang bak BRA péng meutalop leueh nyan. Ipajoh-pajoh keudroe. Toh-toh nyang toe nyan nyang jok. Nyoe nyang teujadi. Sedangkan ureuëng beujuang Aceh kon sidroe ureuëng. Kon keulompok nyan tok, troh bak aneuëk bansa Aceh, rakyat, ha? Di peurantauan. Nyang peue lôn ulang-ulang. Tapi awaknyan sengaja ipeubit lé nyoe, ipeukelompok. Nah, maka alhamdulillah, lôn sangat lôn apresiasikan pada Tripoli nyang ka beurani geusampaikan tarék mandat pun teuma teumakot ilée lôn tudat. Sedangkan geutanyoe ureuëng Tripoli, ureuëng muprang, ha? pasukan-pasukan gagah. Meunyoe ka hana beutôi lé, bék taikot. Kon nyan peugah, bék taikot lé ureuëng ikot garéh. Ha, ureuëng yue jak lam krueng garéh, ka lheueh kaya pulo. Kon meunan, keucuali lakée meuáh. Keucuali lakée meuáh. Nyan baru jeuet tapeumeuáh. Baru nyoe taduek pakat mandum dalam rumoh GAM. Deungon catatan segel lé partai-partai nyan. Ha, bék na aktivitas lé. Karena na thon nyoe 2021, berarti tamah 2022, tamah 2023, nyoe 2024 belom teuntée jadeh nyang pilkada nyan. Suka-suka Indonesia lah. Peue-peue nyang galak. Geutanyoe meulakée-lakée. Pakon hana pilkada nyoe, pakon meunoe, pakon meudeh. Ha, kamoe lakée nyoe, kamoe lakée jih, ka jeuet keu tukang meulakée-meulakée teuh. Soe salah? Peutinggi nyang salah. Panglima nyang gagah ka jeuet keu panglima pramuka, nyan nyang salah. Uroe nyoe, jak peutamong bansa lam otonomi, tapi hana tanggung jaweueb. Ha? Dipeukaya droe, nyan sabe salah lôn peugah. Ureuëng laén hai tem peugah meunan. Kana mungken hana mo. Na harapan, ilôn hana harapan. Karena ilôn lam ideologi Aceh Merdeka. Ha, bahwa meunyoe berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, berarti hareuem awai cok jabatan inan. Nyang berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Oh, ka damé, Teungku. Kiban man ka damé? Ka damé selesaikan kon jak cok jabatan. Selesaikan lé sampai berselesaikan poin-poin MoU Helsinki nyan ilée. Baru kemudian meunyoe ka selesai, masalah cok-cok aju. Ya, Teungku Tompul peugah, DPRA dan laén-laén hana meuguna keu geutanyoe rakyat. Cok seupôt u laôt weh. Ha, keudeh sarong-sarong jaroe nyan. Nyan nyang ka beutôi, nyan ureuëng ka muphom. Nyan ureuëng ka muphom. Ha, jadi inoe ilôn kon keubencian sabe lôn peugah. Lôn peugah nyang real ilée. Masalah nyoe kon masalah bak lôn, masalah bak geutanyoe mandum. Bak geutanyoe mandum. Di lôn watée ka singoh keumbali bak rumoh GAM mandum, ha? Keumbali bak rumoh GAM mandum. Lôn hana roh, hana meudaleh. Bék enteuk teumakot uroe peureulée jabatan inoe, hana. Dari awai nyoe hana tacok jabatan sapeue. Tapi maté-maté tapeubuet peujuangan. Dalam segala hai nyoe tapeubuet. Hana. Nyoe bukti jih teuh hana tatamong jeuet keu anggota DPRA, ini itu, segala macam. Hana.